Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Graffiau polynomial, cilydd a chyfrannedd. Graffiau ffwythiant. Pa mae hyn yn bwysig? Wel, yn gyntaf, mae yna ddiwydiad yn y Saesneg, mae un llun yn gwerth 1000 o eiriau. Mae graffiau bob math yn cyfleu gwybodaeth yn gliriach na restrau neu hyd yn oed disgrifiad o bethau. Chi'n gweld yn well o'r llun. Felly mae graff yma gyda ni amser yn gwylio'r teledu a gwneud gwaith cartre. A fel chi'n gweld o blwyddyn 7 lan at blwyddyn 12, mae amser y gwyrdd i'r gwylio teledu yn dod lawr a mae'r gwneud gwaith cartre yn mynd i fyny. Hefyd, mae gyda ni ail adeiladu tymheredd, amcan gyfrif beth oedd y tymheredd yn ôl, blynyddoedd yn ôl, felly anomaledd tymheredd yn erbyn y flwyddyn. A chi'n gallu gweld mae cyfnod le oedd hi'n dwym yn y canol oesoedd, y cyfnod le oedd yr oes ia bach gyda ni, a wedyn mae bob un o'r amcan gyfrifon yma yn cynyddu fel ni'n cyrraedd 2016 sy'n bach yn frawychus. Mae creu graff o ffwythiant yn bwysig, gan ei fod yn rhoi mewn welediad i ni ar sut y mae ffwythiant yn ymddwyn. Enghraifft, graffiau ffwythiannau trigonometrig. Felly mae gyda ni yma graff sin x yw'r un gwyrdd, graff sin 2x plus 2 yw'r un coch wedi sy'n mynd lan do le, a graff sin hanner x wedi tynnu lawr 2 le. Felly chi'n gallu gweld mae'r tri yma yn ailadrodd eu hunain. Mae gyda nhw gyfnod lle maen nhw'n ailadrodd y graff. Yn ail, gallwn ddefnyddio graffiau mwyn datrys hafaliadau, neu i ddangos y datrysiad. Enghraifft, hafaliadau cydymserol. A dyna ni ddau hafaliad cydymserol, lle maen nhw'n croesi mae'r datrysiad, yr ateb sy'n bodloni'r ddau hafaliad. Yn haflu hanner x plus 2, neu yn haflu minus x plus 5, a maen nhw'n cwrdd yn y man yna. Nodwch nad y graffiau cymesurol yn yw'r unig ffordd i greu graffiau mathemategol. Dyna ni enghraifft o graff arall, gallai hwn fod yn rwydwaith. Nawr, y graffiau algebraig chi'n mynd i ddod ar draws yn safon uwch. Y ffwythiannau, ffwythiant polynomial llinol. Nawr, ta dim ond yn haflu x plus rhif yw hwn, mae fe dal yn polynomial gradd 1. A mae'r un sy'n mynd ar draws, yr un glas, yn polynomial gradd 0, yn haflu 3. Felly mae 2 dyn ni yma. Ni'n gallu ysgrifennu graff llinol a x plus b yn haflu c, neu yn y ffordd arferol yn haflu mx plus c. Ar gyfer quadratig, lle mae x sgwar gyda ni, os dyw e'n positif, os dyw cyfernod yr x sgwar yn positif, mae gyda ni'r gwyrdd yma yn dod lawr o anfeidredd i pigyn, i trobwynt a mynd nôl i fyny, a wedyn ar gyfer un negatif, ni'n pennu weired. Am ffwythiant quadratig yma yw yn haflu ax sgwar plus bx plus c. Mae'r rhaid cael yr x sgwar mewn i fe fod yn positif. Polynomial cubig, os ni'n positif, ni'n dod o anfeidredd negatif lan i trobwynt, nôl lawr i trobwynt ac i fyny tuag at anfeidredd. Gall y ddau drobwynt yna fod yn cyfuno i rhoi pwynt ffurfdro i ni yma. Mynegiad ar gyfer ffwythiant cubig yw yn haflu ax sgwar plus bx cwb plus cx plus d. So a'n positif, ni'n dechrau o anfeidredd negatif, dod i fyny a mynd 2 pigyn fel arfer a mynd tuag at anfeidredd positif. A negatif, bydd ni'n pennu weired. Pwyrau'n uwch, mae gyda ni
pŵer 4, gradd 4 yw'r brown, gradd 5 yw'r un gwyrdd, gyda pwyntiau ffurfro yn y ddau yma, a wedyn gradd 6 yw'r un glas. A mae'r rhain yn gallu cael ei dynodi fel yn haflu swm y gwahanol cyfernod A1 i gwahanol pŵer x i'r pŵer I dot, lle mae I dot yn mynd o 0. 0 oedd yr un ar draws yn fflat fan hyn gyda ni, lan I tuag at n le ni angen iddo fe fynd. Fformula ar gyfer polynomial cyffredin. Cilydd. Cilydd yw 1 dros. Chi wedi gweld hwn yn tygau. Felly graff 1 dros x yw'r un oren, a graff 1 dros x sgwar yw'r un porffor. Felly mae gyda ni pwerau ffracsiynol hefyd. Felly yr un glas yw yn haflu x i'r pŵer hanner. Dwi ddim wedi cael ei diffinio ar gyfer x yn negatif, felly dim ond y positif. A'r un brown yw'r yn haflu x i'r pŵer treian. Felly a x i'r pŵer rhyw ffracsiwn. M dros n, neu 1 dros n, neu unrhyw cyfuniad o rhywbeth dros rhywbeth arall. Graffiau trigonometreg, ni wedi dod ar ei traws. Yr sain yw'r un gwyrdd, y cos yw'r un coch, a'r tan yw'r un glas. Yn haflu a, neu ryw rif, sain, cos neu tan, bx, gyda ni yma. Yr un esbonyddol, yn haflu i'r pŵer x yn mynd trwy y pwynt 1 ac yn yddi rhyw rif negatif o flaen i'r pŵer x yn dod â ni nôl yn y porffor. Galle fod yn a i'r pŵer x neu unrhyw rif i'r pŵer x a bydd yr un siap gyda ni am graff esbonyddol. A dyna mynegiad ar gyfer y graff o'r math yma. A yn positif yw'r un oren, i'r pŵer bx, neu gallwn ni gael rif gwahanol ar gyfer yr yma sy'n rhaid i fod yn y rif A negatif, ni'n cael yr un porffor. Logarithmig, yr un coch yw yn haflu ln, sef logarithmig naturiol a ln bx, neu ni'n gallu cael a log sail b cx, unrhyw fath o graff logarithmig naturiol neu logarithmig sail gwahanol, yn dod o minus anfeidredd, ddim yn mynd i'r negatif, lan trwy'r pwynt 1 a mynd tuag at y positif. Felly graffiau eraill sy'n angen chi wybod amdano. Braslunio. Beth am os i ni'n gorfod braslunio ffwythiant polynomial? Ffwythiant llinol a quadratig. Rydych chi wedi gweld llawer o waith ar yr rhain, felly ni wnawn edrych ar rhain yma. Pwerau polynomial gyda pwerau uwch. Rhain wedlon ni yn gynt yn y fideo. Mae sawl peth sy'n eisiau ni feddwl amdano. Mae'r pŵer ucha yn dynodi beth yw gradd y polynomial. Felly, os oedd e'n llinol, oedd e'n gradd 1. Os oedd e'n quadratig, oedd e'n gradd 2. Os oedd e'n cubic fel y ddau yma, mae fe'n gradd 3. Yr ddau yma yn gradd 3. Ac os dwi'n gradd 4, dyna'r un brown. Os dwi'n gradd 5, dyna'r un gwyrdd. Os dwi'n gradd 6, dyna'r un glas sy gyda ni. Os yw gradd yn eilrif, ac mae'r cyfernod cynta yn positif, yr a yn positif, fel mae x yn tueddu at plus neu minus anfeidredd, mae'r polynomial yn tueddu at plus anfeidredd. Felly, y rai positif, felly dyma 6 yn positif yn dod o plus anfeidredd i plus anfeidredd, yr un gradd 4 yn mynd o plus i plus. Os yw'r cyfernod cyntaf yn positif yw'r rhain, a yr un quadratig hefyd yn mynd o plus a nôl i plus. Ar gyfer agoshau aton,
defnyddio'n tueddu at. Felly tueddu at anfeidredd yn meddwl mae fe'n mynd yn agosach ac agosach at anfeidredd. Felly, positif ar gyfer y pŵer 4, positif y ddau ochr ar gyfer y pŵer 6. Os yw'r gradd yn odrif, mae'r cyfernod cyntaf ac mae'r cyfernod cyntaf yn positif. Os di x yn tueddu at plus anfeidredd, mae'r polynomial yn tueddu at plus anfeidredd. Ond, os di x yn tueddu at minus anfeidredd, nôl tuag at minus anfeidredd, mae'r polynomial yn tueddu at minus anfeidredd. Mae'n dod o'r negatif anfeidredd i fyny a wedyn mynd i fyny. Felly, lan ar yr un cubic, ni'n mynd lawr ar yr ochr negatif, a lan ar yr ochr positif, a ar yr un gwyrdd yma sy'n odrif, lan tuag at y positif, a lawr tuag at y negatif. Yr eilrif yn mynd lan y ddau ochr, yr odrif yn dechrau o minus anfeidredd ac yn y ddi. Os yw gradd yn n, bydd a hyd at n minus 1 o trobwyntiau, neu pigyn. Fel chi'n gwybod yn y quadratic, 1 trobwynt sydd. Yn y cubic, ni'n gallu cael 2 drobwynt, neu dim 1. Dyw e ddim yn drobwynt, mae fe'n pwynt ffurfdro. Yn 4, mae 1 trobwynt yn ni. Yn 5, mae pwynt ffurfdro, felly dim. Yn yr un 6, mae 1, 2, 3, 4, 5 trobwynt neu pigyn. Felly 1 yn llai na nifer y gradd yr polynomial. Felly 1, 2 ar un coch, 1, 2, 3, 4, 5 ar yr un glas. Rhaid i polynomial sydd gyda odd gradd groesi'r uchelyn x. Wel, achos mae fe'n dod o'r gwylod negatif a mynd i'r positif ucha. Felly, os dwi'n odrif, mae rhaid iddo fe groesi'r uchelyn x. Ond os dwi'n ail radd, efallai bydd e'n croesi'r uchelyn x. Does dim rhaid iddo fe. Gallai'r pigyn na fod nes lan. Bydde fe ddim yn croesi'r uchelyn x o gwbl. Gall polynomial a pwerau uwch gynyddu'n gyflym, fel chi'n gweld yr un polynomial gradd 6 yma. Enghraifft, braslunio ffwythiant polynomial. Felly beth i ni'n gwybod oeddi popeth ar waith yma nawr. Felly yn haflu x sgwar minus 4x a ni'n mynd alw yn px, y polynomial. Cam 1, darganfod y rhyngdoriad Hynny yw, darganfod gwerth p pan mae x yn haflu 0. Felly, x yn haflu 0, mae x cube yn haflu 0, minus 0, felly mae y pwynt 0 gyda ni. Felly, ni'n gallu gosod hwnna ar y graff. Cam 2, darganfod lle mae'n croesi'r uchelyn x, neu datrisiad yr polynomial yn haflu 0. So, ni'n gosod x cubed minus 4x yn haflu 0. Ni'n gallu gweld bod hwnna yn gallu cael ei ffactorio. X tu allan, x sgwar minus 4. Nawr, os ych chi'n sylwi, mae x sgwar minus 4 yn gwahaniaeth rhwng 2 sgwar. Felly fi'n gallu ffactorio hwnna eto. Felly mae x plus 2, x minus 2 dyn ni. Felly mae 3 ffactor dyn ni. Gosod rhywun yn haflu 0. Ni'n cael bod x yn 0, x yn minus 2, x yn plus 2. Felly ni'n croesi yr uchelyn x yn 3 pwynt. Nesa, ystyried siap, ni'n positif, felly dylen ni dod o'r ochr chwith isa, lan a lawr a lan, dylen ni. Beth yw ymddygiad fel mae x yn tueddu ar plus neu minus anfeidredd? Felly, os ni plus anfeidredd yma, mae rhif mawr, minus rhif dim cweit mor fawr, felly ni'n mynd tuag at plus anfeidredd. Os ni yn rhif bach, felly ni'n mynd lan i'r cyfeiriad yna. Os ti'n minus anfeidredd gyda ni, mae minus anfeidredd wedi cwbo'n dal yn minus anfeidredd,
minus fwy o anfeidredd, felly ni'n dod lawr yma. Neu os chi'n cofio, os dyw A yn positif, so rif o flaen yr gradd fwyaf yn positif, ni'n dechrau o'r gwylod, mynd lan a dilyn y gromlin. Meddwl am trobwyntiau, os ydych wedi astudio differi, gallwch chi darganfod. Os na, mae rhaid ni feddwl am beth sy'n gwneud synwyr i ni. Ni'n gwybod bod e'n mynd i ddod nôl, ni'n mynd i ddod i fyny trwy'r pwynt minus 2, 0. Ni'n mynd i droi yn rhywle, wedyn ni'n dod nôl lawr trwy 0, 0, troi rhywle arall a mynd nôl lan. Felly os cymerwn ni'r pwyntiau canol, felly minus 1, p minus 1, yn minus 1 di ciwbo, sef minus 1, minus 4, lle os i minus 1, yn plus 4, sy'n rhoi'r pwynt 3 i ni. Felly ni'n gwybod bod ni'n mynd trwy'r pwynt minus 1, 3. Os gosodyn ni'r pwynt 1 ar y canol y cyfwng nesaf draw, ni'n gweld bod 1 wedi ciwbo minus 4 lle os i 1 yn rhoi minus 3 i ni. Felly mae'r pwynt yna gyda ni. Sy'n siŵr o fod yn weddol agos i'r uchafbwynt a'r isafbwynt, maximum a minimum. Nawr, ni'n llunio cromlen mor llyfn a ni'n gallu. Felly, weddol llyfn fyna, a nawr ni'n mynd i drial. O hwnna ddigon da ar gyfer yr holiad. Beth ydyn nhw'n gofyn i chi? Maen nhw'n gofyn i chi lle mae'n croes i'r uchelynau. Fel arfer, os yw'r trobwyntiau yn rhwydd, bydd angen chi ddod i'r un mewn. Ond os dyn nhw ddim yn glir, dos dim angen. Felly ni'n miosod ar ben hwn nawr. Y graff fel dyle fe fod, a chi'n gallu gweld bod ni'n weddol agos. Ni'n mynd trwy'r pwyntiau bwysig, a mae siap y graff yn iawn dyn ni. Asymptot. Beth yw asymptot? Wel, mae asymptot ar gyfer cromlin yn linell lle mae'r gromlin yn anelu ato, ond byth yn cyrraedd. Pan mae gyfesurynau yn tueddu at anfeidredd mewn unrhyw gyfeiriad. Felly chi wedi cwrdd ar ein o'r blaen gyda ffwythiant tan. Fel mae x yn tueddu 90 gradd, mae tan x yn tueddu at anfeidredd. Felly dyna ni graff tan x, darn o fe, 0 i 90 gradd, a chi'n gallu gweld bod ni'n anelu at 90. Felly ni'n dod i llinell toriog yn lle'r asymptot, achos ni byth yn ei gyrraedd e. Gallwn ddefnyddio 7 i fynegu y tueddiad, felly cawn fel mae x yn tueddu at 90 gradd, mae tan x yn tueddu at anfeidredd. Felly mae'r linell x yn haflu 90 yn asymptot ar gyfer y ffwythiant y yn haflu tan x. Fel arfer dynodil y rhain fel llinellau toredig. Llinell dashes. Ffwythiant cilyddol. Ni wedi gweld beth yw cilydd ar gyfer y yn haflu 1 dros x ac y yn haflu 1 dros x di sgwario. Mae para o rifau cilyddol yn lliosi i roi 1, enghraifft 3 a treian yn gilyddol i'w gilydd, 1 yn cilydd i'r llall. Fel mae x yn tueddu at plus neu minus anfeidredd, felly x yn tueddu at rif mawr, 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 plus neu minus, mae y yn tueddu at 0, a hefyd yma. A fel mae x yn tueddu at 0, x yn tueddu at 0, mae 1 dros 0 dyn ni yn tueddu at plus neu minus anfeidredd. Felly mae x yn haflu 0 ac y yn haflu 0 ac x yn haflu 0 yn asymptotau ar gyfer y dau ffwythiant yma. Dyma'r llinellau toredig gyda ni. Yr un gwyrdd yw'r 1 dros x, anelu tuag at yr asymptot, ond ddim yn ei gyrraedd e. Yr un porffor yw 1 dros x sgwâr. Os naw'n ystyried x yn tueddu at minus anfeidredd, y cyfeiriad yma, welwn bod 1 dros x yn agosau at 0 o dditano.
o'r ochr negatif, ond bod y yn haflu 1 dros x sgwar yn agosáu at 0 o uwchben y llinell. Ar gyfer eglurder mewn sefyllfa'r fath, gallwn ysgrifennu, fel mae x yn mynd tuag at minws anfeidredd, mae yr yn haflu yr un gwyrdd, 1 dros x, yn tueddu at 0 gyda minws uwchbennau. Felly ni'n tueddu at 0 o'r ochr minws, a fel mae x yn tueddu at minws anfeidredd yn y graff porffor, mae yn tueddu at positif o'r ochr positif yma. Felly lot o nodiant ych chi yma i ddysgu. Cyfrannedd union a dirgroes. Mae mewn cyfrannedd union ag x. Felly os yw na symbolau gwahanol dyn ni yma, mae'r sianol yn golygu mae yna c sy'n bodoli, there exists, sy'n elfen o'r set yr riferial, fel bod yw'r doi dot yn haflu kx. Felly dyma'r symbolau, mae yna yn bodoli rhyw c sy'n perthyn ni, sy'n elfen o y set o riferial, fel bod yn haflu kx. Gallwn ei fynegu fel yn amrywio gyda x, mae mewn cyfrannedd union gyda x, mewn cyfrannedd a x. Wrth ddefnyddio graff, gallwn fynegu'r berthynas yma fel llinell syth trwy 0, 0. Felly yn haflu 25x, 2.5x wedwn ni, yw'r un goch. Os yw mewn cyfrannedd dirgroes, inverse proportion, gyda a, os yw c yn bodoli, sy'n elfen o riferial, fel bod yn haflu c lluosi 1 dros x neu c dros x. A yna beth yw'r un gwyrdd gyda ni yma, 10 dros x yw'r graff gwyrdd. Felly dyna'r ddau math o graff sydd gyda ni am cyfrannedd. Cyfrannedd union yn rhoi llinell syth i ni, sy'n mynd trwy 0, a wedyn cyfrannedd dirgroes yn rhoi graff cilydd i ni. Neu gallen ni weid bod c yn bodoli sy'n elfen o'r set fel bod x lluosi yn haflu c cysonyn. Gallwn ni fynegu hyn fel bod mewn cyfrannedd dirgroes i x. X ag mewn cyfrannedd dirgroes iddi gilydd. Wrth ddefnyddio graff, gallwn fynegu'r berthynas yma fel graff ar siap cilydd ar un gwyrdd. Hefyd, gellir ei alw yn gyfran cilyddol, ond dyn ddim yn defnyddio y termau yna yn aml. Felly chi wedi cael blas ar graffiau, polynomial, cilydd a chyfrannedd a nodiant newydd yn y fideo yma.